Үтүө күнүнэн оҕолоор! Мин аатым Максимова Дарина, сааһым алта. Мин Таатта улууһугар олоробун. Кэскил оҕо саадын улахан бөлөҕүн иитиллээччитэбин. Мин саамай сөбүлүүр мультим «Холодное сердце». Инньэ принцесса Эльза баар, кини замокка барыта муус, киниэхэ хаһан даҕаны сайын буолбат, хаар эрэ түһэр. Оҕолор, бачча элбэх хаар хантан түһэрин билиэххитин баҕараҕыт дуо? Онтон мин ийэбин кытта араас опыттары оҥороммун кэтээн туран Кыһын тоҕо хаар түһэрин быһаарарга сананным. Биһиги Сахабыт сирин саамай ураты кэмэ кыһын буолар. Кыһын дьыл саамай уһун кэмэ. Сир-дойду барыта маҥан хаарынан бүрүллэр. Араас опыттары оҥороммун хаар паартан үөскүүрүн биллим. Паар салгыҥҥа сайын уонна кыһын баар буолар эбит. Кини үөһэ халлааҥҥа тахсан тыбыс-тымныйга муус буолан хаалар эбит. Ол муус кристаллига бэйэ-бэйэлэригэр сыстан хааланнар, улаатан-улаатан хаар буоланнар, төттөрү сиргэ түһэн хаалаллар эбит. Дарина, чэ хаам эрэ. Хаар тыаһыыр эбит да хаам эрэ. Хаар тыаһыыр эбит да? Тиһии! Тоҕо тыаһыыр эбитий? Тоҕо тыаһыыр эбитий? Алдьанан хаалар. Алдьанар эбитий. Ону туохтара тыаһыылларый ити? Туох туох алдьанар тыаһа тыаһыырый? Кристалликтар. А? Кристалликтар. Кристалликтар алдьаналлар ол иһин тыаһыыр эбитий. Дьаһалдьа суол устун хаамтахпына атаҕым хаачыргыыр, халаасканы хостохпуна эмиэ хаачыргыыр. Ол аата хаар кып-кыра кристалликтара күүскэ баттанан бэйэ-бэйэлэригэр аалсаннар алдьанар тыастара иһиллэр эбит диэн түмүк оҥордубут. Бастакы опыт Кыһын тоҕо хаар түһэрий? Ону билээрибин ийэбин кытта таҥаһы сууйан таһырдьа ыйаатыбыт. Онно көрдөхпүтүнэ таҥаспыт муус курдук кытаатан хаалбыт. Ол аата уу тымныыга муус буолан хаалар эбит. Уон хонон баран таҥаспыт кууран хаалбыт эбит. Уута да, мууһа да суох. Бастакы опыт оҥорон баран маннык түмүккэ кэллим. Уу тымныыга муус буолан хаалар эбит. Онтон паар буолан үөһээ халлааҥҥа көтөн тахсан мунньуллан-мунньуллан былыт буолан хаалар. Онтон хаар буолан төттөрү сиргэ түһэн хаалар эбит. Иккис опыт хаар свойстволара хаары дьаһалдьаттан киллэрэн кыһыл кумааҕыга куттубут уонна маҕан лииһинэн ууран тэмнээн көрдүбүт. Онно көрдөхпүнэ хаар дьэҥкир буотах маҕан дьүһүннээх эбит. Хадьа тахсаммын илиибинэн А буукубаны суруйдум. Үтүлүкпэр хаары баһан үрбүтүм ыһыллан хаалбыта. Ол аата хаар сымнаҕас эбит, түү курдук чэпчэки эбит. Дьаһалдьаттан хаары киллэрэн дьиэбэр уурбуппут. Сотору буолан баран хаарбыт ууллан хаалан уу буолан хаалбыт. Ол аата Сааска ууллан хаалан уу буолан хаалар эбит. Хаар хайдах быһыылааҕый? Хас биирдии хаар кыырпаҕа барыта тус-туһунан быһыылаах буолар эбит. Үүт-үкчү ойуулаах хаар суох диэн учуонайдар быһаарбыттар. Ол гынан баран хаар барыта алтаах муннуктаах буолар эбит. Үһүс уопут хаары киһи сиэн хөп тоһукту, ону билээрибин десант отборуттан, тыа суолуттан диэн тэлгэһэтиттэн хаар баһан дьиэбэр киллэрбитим. Сотору буолан баран хаарбыт ууллан хаалан уу буолан хаалбыт. Ол ону сиидэлээбитим. Ол онно көрдөхпүнэ Десант оббуорун хаара көмүскэрдээх эбит, хочуолунай буруотун быыла. Онтон тыа суолун хаара эмиэ кибис-кирдээх эбит, от-мас, оттон дьиэм тэлгэһэтин хаара эмиэ кибис-кирдээх эбит, эмиэ от-мас уонна ыт түүтэ кытта баар. Үһүс опыты оҥорон баран маннык түмүккэ кэллим. Хаар олус кирдээх эбит, хаары төрүт сиэбэт эппит. Оҕолоор, араас опыттары оҥороммун кэтээн көрөн маннык түмүккэ кэллим. Уу тымныйга муус буолан хаалар эбит, онтон паар буолан үөһээ халлааҥҥа көтөн тахсан мунньуллан-мунньуллан былыт буолан хаалар, онтон хаар буолан төттөрү сиргэ түһэн хаалар эбит. Оҕолор, эһиги хаар хантан түһэрин биллигит? Сэҥээрэн истибиккит иһин баһыыбаларын көрсүөххэ диэри. Куоска тоҕо күнү быһа суунан таххарай буолуой? Ол олохсутун куоска син биир сиэмэх булчут кыллын курдук саһан сытан бултун маны бултун куоттаммат гынаатын сыта суох буолуохтаах эбит. Тоҥсоҕой маһа тоҕо тоҥсуйарый? Ити кини аһыыр, мас кытылыгын анныгар үөн-көйүүр хомурдуур баар эбит, һыттаан билэр эбит. Кини кини ол иһин тоҥсуйар эбит. Буортулаах үөннэртэн маһы быыһыыр эбит. Оҕус тоҕо кыыл таҥаһы сөбүлээбэтий? Оҕус оҥор арбат ээ, Испанияҕа оҕустары кыһыл өҥнөөх таҥаһынан дьээбэлиир күрэхтэһии баар ээ, ону оҕус таҥас хамсыырыгар кыыһыран түһэр эбит. Эһэ тоҕо кыһын утуйарый? Кыһын астан, кыһын астамчы буолар. Утуйан туоруур. Хамсаабакка эрэ утуйар. Манныммыт сыата кыһыны туорууругар төлөһөр. Кыһыл кинигэни тоҕо кыыл кинигэ диэн ааттаабыттарый? Кыһыл кинигэ кыһыл тастаах, кыһыл кинигэҕэ киирбит хамсыыр харамай, үүнээйи аҕыйаабыт уол иһин кыһыл кинигэни ааттаабыттар. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Мин Олеся Кудринова, маҥнайгы кылаас үөрэнээччитэбин. Бүгүн биһиги өс хоһооннорун туһунан кэпсэтиэхпит. Артем, тохтоо, эн өс хоһооннорун төһө билэҕин? Суох, билбэппин. Сүрэҕэ суох сүүс сүбэлээх тоҕо дииллэрэ буолуой? Аа, билбэппин. Сёма уол күөх сүрэх, сүүс куотар сүбэлээх, уута бас диэтэххэ уруога элбээччи, уруоккун диэтэххэ уҥарбыт буолааччы, көмөлөс диэтэххэ ыалдьыбыт буолааччы. Аа, үлэттэн куттанар оҕону оннук дииллэр эбит дии. Лена, эн сүрэҕин айаххар таҕыста дьоҕус хоһону билэҕин дуо? Суох. Тоҕо иннэ дииллэрэ буолуой? Билбэппин ээ. Онтон холобура туохтан эрэ куттаннаххына? Ыттан дуо? Мама, наа куттанныым, ыт эткэлэттэ, сүрэҕим айахпар таҕыста. Павлик, тоҕо илии тутуурдаах, өттүк харалаах дииллэрэ буолуой? Суох, билбэппин. Бу көрөн, бу Павлик илии тутуурдаах, өттүк харалаах кэллэ. Өс хоһоонугар майгыныыр сомоҕо домохтор бааллар, ону оҕолор төһө билэр эбиттэрий? Артем тоҕо кыһыл тылынан кынаттанар дииллэрэ буолуой? Тылым да хайдах хайдах кынаттаныай? Элбэхтэр сонуота суох саҥарар киһини этэллэр. Артем бастанан тур, атаххынан тур диэн тугун билэҕин дуо? Аа, бу оннук дуо? Суох, итинник буолбатах. Туохтара да кыһырдахтарын, тэлэйдэхтэринэ этэллэр. Таптыыргынан сырат, кыһаллыбаппын диэн суолталаах. Аа, өйдөөтүм. Оччоҕуна сөс хоһоноруттан ыйытым. Дьиэрэ, тыала суохха мас хамсаабат. Аа, тыала суох диигин. Таллахха эрэ хамсыыр буолла. Суох, ити өйдөбүл олох атын. Хайа бүгүн табаарыстаргын кытта куһаҕаны оҥорбут үһүгүн дьиэ. Суох. Онообунаары кынныҥ дуо? Хас да киһиттэн истэн соһуйдум дии. Тыала суох хамыс хамсаабат. Павлик, тоҕо тииҥмии дииллэр эн тииҥмиигин дуо? Суох. Эс. Тииҥ буолан кэлбэт да. Чэ көр эрэ, оҕолордуу истэн кэбиһин. Бу оҕо аата Уйгу, кини элбэх баҕайы наҕараадалаах. Өссө кини тииҥмии диэн номинациялаах. Аа, өйдөөтүм. Тииҥмэйии диэн өйдөөх оҕо эбит. Дьэ күндү көрөөччүлэр көрбүккэ курдук өс хоһооннорун наһаа элбэхтэр. Онон кыра эрдэхтэн өс хоһооннорун үөрэтиэххэ уонна олоххо туһаныахха. Күлэ үөрэн чэрдии киирэн кэллин мин хоспор иэдэспиттэн уураҥын тойон сүрэхпин долгуттун дууһам ыллыыр үөрэр көтөр эйигин мин көрөммүн санаам чэпчи Дьыл күнүнэ мин буллаҕына эйиэхэ тарандаас туһунан кэпсиэм. Мин буллаҕына истээбин. Мин боростуой тарандаас. Манаан княгалы туттабыт. Манаан уһуйдуу, манаан сатыыр. Бэлэмнээх тараанна. Бу мин уһуйдуу. Бу саамай уоҕун тарандаа. Бу мин уһуйдуон сөп. Бытаанын кыккыратан да, бытахха курдук, бу розовай дьүһүннээх роза сииккин уурдуоххун сөп. Бу саамай уһун турунда. Бу метртэн таххар. Умеуйдуон сөп. Араас дуо эмиэ бырандаастаахтар. Ийэм онно убайым Россияттан дырандаас аҕалбыта. Эбээм соҕуруу Кореяттан дырандаас аҕалбыта. Ситиһэн уоллаан Кытайтан дырандаас аҕалбыта. Бу дандастынаан үгэйдэ. Кыргын да бар, улахан да бар. Сиикэлээхтэр, оннуурдаахтар, араас типтаахтар, араас дьүһүннээхтэр. Һиги оҕолор сандааһы туттаарын, мунньаарын. Косяка диэри. Привет, меня зовут Никита, мне 5 лет. Я сегодня вам расскажу о космосе и ракетах. А вот это мой план, по которому я буду рассказывать вам. В нашей Солнечной системе 9 планет. Первая планета – это Меркурий, самая горячая планета. Потом Венера, там есть вулканы. А потом наша Земля, любимая Земля. Только на нашей Земле есть воздух, почва и вода. А Луна не планета, это спутник Земли. Луна вращается вокруг Земли. Мы видим Луну, потому что ее освещает, освещает Солнце. А потом Марс, ржавой красной пылью, там дует ветры. Еще есть планеты-гиганты. Самая планета – это Юпитер, самая большая планета. Там можно поместиться вся наша Солнечная система. А потом Сатурн, самая красивая планета, как наша Земля. У него есть кольцо. А потом Уран, планета Лежебока. Он лежит на боку. Потом Нептун, самая дальняя планета. Когда я был маленьким, хотел полететь на планету Нептун. Оказывается, это невозможно, потому что это газовая планета. Там нет твердой поверхности. А сейчас я вам покажу опыт, который придумал сам. Берем шарик и банку из-под сока, натираем. Шарик. Шарик притягивает банку. Я думаю, что также Земля притягивает нас и все предметы. Это называется гравитацию. Гравитацию открыл Исаак Ньютон. Однажды он сидел под яблоней, и на него упало яблоко. И он подумал, почему все падает вниз? И он открыл гравитацию. Я вечером увидел луну и спросил у бабушки, почему не падает луна, и она мне объяснила, потому что движется. Берем колечко, представьте, что это луна, и веревочку завязываю. Вот так крутится луна вокруг земли. А если остановиться, то, то сразу упадет, смотрите. Луна движется, поэтому не падает. Сейчас я вам покажу мой самый любимый опыт о давлении. Берем стакан, наливаю воду. Закрываю тонкой бумагой. Переворачиваю. Вода не выливается, потому что снаружи давит воздух. С вами был Никита. Надеюсь, вам интересно было. Пока!